Раҫҫейре 15-мӗш хут пӗрлехи вырӑс диктанчӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансене паллӑ артистсем, журналистсем, тӳре-шара тата роботсем Гузель Яхина ҫыравҫӑн хайлавне вуласа пачӗҫ. Пин ытла хуларан диктанта пуринчен малтан Камчатка, Чукотка, Сахалин, Магадан, Хабаровск ҫыннисем пуҫланӑ. Чӑвашсене черет ҫитсе республикӑн тӗп хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата 3 районта – Канаш, Йӗпреҫ, Комсомольски тӑрӑхӗсенче шурӑ хута хуратса вырӑс чӗлхин пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Пурӗ ҫиччӗре яхӑн ҫыракан. Пуринчен ытла ҫын йышӑнаканни Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ пулчӗ. Гузель Яхина ҫыравҫӑн халиччен кун ҫути курман сӑмахлӑх вӗрентекенӗ хайлавӗ тӑрӑх ирттернӗ тӗрӗслеве 140 ют халӑх ҫынни хапӑлласа хутшӑнчӗ. Пӗтӗмлетӳсене диктант ҫыракансем акан 18-мӗшӗнче харкам кабинета кӗрсе пӗлме пултарӗҫ.